Nyob zoo os tus muam. Hnub no tuaj mus thaij nkauj ib hnub no puas sab koj thiab? Koj xav tias koj puas nyiam txoj nkauj no thiab? Koj xav hais tias thaum uas koj hu txoj nkauj no tag koj ho puas xav hais tias koj nyiam es lwm zaug koj tseem yuav hu ntxiv rau sawv daws tau mloog thiab los koj pom tau sab dhau lawm koj yuav so kiag li lawm? Yuav hu kom ntau tshaj thiab no kuv qhia peb sawv daws tau paub tias koj lub npe hu li cas thiab uas koj yog xeem Hmoob dab tsi? Hu Fab no yog? Xeem Hmoob Ham yog? Xyoo no muaj tsawg xyoo lawm? 17 xyoo los? Tseem hluas kawg li los, loj kawg li no los nyuam qhuav 17 xyoo xwb mas tseem hluas heev li na. Ces yeej tau hauj lwm kawg li. Koj xav hais tias tom qab no yog hais tias peb ho los ua nkauj thiab ua movie peb ho xav tau nej cov muam tuaj mus nrog ua thiab nej ho puas xav hais tias nej ho yuav pab peb sawv daws ho ua kom cov phooj ywg sawv daws ho tau saib ua kev lom zem thiab no mas? Li ko mas zoo heev ne. Koj qhia sawv daws tau paub tias hnub no koj tuaj hu txoj nkauj muaj lub npe hu li cas kom sawv daws tau pom no ces lawv ho ib nyuag muaj siab tos saib koj txoj nkauj no thiab. Kuv txoj nkauj hnub no kuv tuaj hu ces lub npe muaj hais tias yug tau hlub tsis tau no. Yug tau hlub tsis tau no kuv yog. Koj puas nyiam txoj nkauj no thiab? Nyiam thiab ka. Thaum koj hu txoj nkauj no tag koj ho muaj txoj kev xav li cas thiab koj xav hais rau tsoom phooj ywg lawv sawv daws tau paub hais tias kom lawv ho npaj tos saib koj txoj nkauj saib li cas, koj ho muaj ib lo lus nquag hu li cas lossis hais li cas rau cov phooj ywg sawv daws txhua tus li? Kuv xav hais tias nej raws kuv qab, zaj no thawj zaj kuv hu txawm tsis zoo no los nej pab txhawb nqa kuv kom kuv muaj siab hu mus. Ib yam hais tias sawv daws ho pab txhawb nqa thiab koj ho muaj doom lwg hu ntxiv rau sawv daws tau mloog no mas yog. Es qhia rau sawv daws tau paub tias koj tus Facebook hu li cas thiab muaj ntau tus phooj ywg lawv nug nug tab sis mas kuv ho tsis khoom mus teb lawv kiag li thiab koj ho qhia kiag rau lawv paub tias koj tus Facebook hu li cas kom lawv ho tuaj keb npam nrog koj thiab tuaj uas nim no sau ntawv lossis ho tuaj txhawb nqa rau koj thiab no mas yog. Hu Tsim Faj no nej sawv daws txhua leej txhua tus hu Tsim Faj no na kom nej sawv daws paub li ntawd. Qhia sawv daws tau paub hais tias koj ho muaj hluas nraug tau, muaj tej tug lawv ho pom hais tias koj zoo nkauj heev dhau lawm thiab lawv ho xav tham koj thiab no ces lawv thiaj paub ne, yog tsis ntawd ces lawv ho cia cia siab ces thaum ntawd ces lawv ua rau lawv ho tag kev cia siab dhau thiab na yog. Tsis tau muaj tiag li. Kuv hnov ob peb tus phooj ywg qhuas hais tias koj zoo nkauj heev li no lawv tseem thov thov koj số điện thoại thiab Facebook tab sis mas kuv ho tsis khoom teb lawv tab sis mas zoo li koj nyuam qhuav hais tag sawv daws tau hnov hais tias uas tsis tau muaj hluas nraug dua li no sawv daws kom nej sawv daws tau paub tias tus muam no yog ib tug zoo nkauj thiab hais tias tseem tsis tau muaj hluas nraug thiab nws lub Facebook hu ua Tsim Faj no na. Kuv xav hais tias nyob rau ob peb nyuag hnub kiag tom qab no xwb ces peb twb yuav caw nws tuaj nrog peb ua movie ua si thiab no ces kuv vam thiab cia siab tias nej ho yuav pab txhawb nqa rau tus muam no thiab. Tus muam no yog ib tug muam zoo nkauj nej sawv daws na, nej yuav tsum nkag siab thiab nej to taub li ntawd. Kuv yuav thaij me ntsis rau nej sawv daws tau pom tias nws loj thiab siab, qhov muaj 17 nyuag xyoo kiag no xwb no sawv daws. Tsis tau muaj tus hlub thiab no mas tseeb yog ib qhov txaus txhawj kawg li no na. Nyob zoo nej sawv daws nej ho pab txhawb nqa peb txoj nkauj no yuav tawm sai sai kiag tam sim no lawm na.